association Sakatia Avenir io tsara ambaratsika jiaby fa io fikambanana ny opérateur économique. Ao ny magnano gargoty, ao ny mitondra sambo, ao ny manana restaurant, ao ny vazaha manana tragno mipetraka eto agnatin'ny association io aby jiaby. Legny tsy nikiniditry aoka hiditry koa. Ke fikambanana io zegny nahita azy nazo honony amin'ny problème misy amitsika zio ty amin'ny kabarony aretigny ny fampikaiky satria maro amin'ireo tavela ambadika agny lavitry tavela agny no avion tsisy maro zegny namagna agnatin'ny fikambanana ty tavela andaforiagny laroa agny. Raha fa ny fampikaiky zegny mifandiniky zahay akory ataotsika namagna ato kanefa ny mifody velon-tegna tsisy noho ny tsy sitrapo fa amin'ny arety. Azy koa karaha zegny atsika mba andre anjara ary tsy atsika eto fogno nagna raha zegny. Matetiky regny tsika mitandregny radio près de république radio ely mivolagna fitsimrinana ho izy mipiarabelo. Ke natsapa zegny association Sakatia Avenir hitsimbigny piarabelo eto Sakatia. Tsara mazava amitsika fa i raha navy eto io tsy baka amin'ny fanjakagna fa baka amin'ny association Sakatia Avenir fa tsy baka amin'ny fanjakagna ho zaty io. Kanefa ndraiky atsika jiaby agnatin'izegny olo-mpanjakagna. Oka vazapatsara raha zegny atsika jiaby zay olo-mpanjakagna fa le raha navy ty fo baka amin'ny association ny Sakatia Avenir. Ke raha navy io mahino misy vary ao ataotsika mikapoaka baka fotony eretsaigna mikapoaka raha ty 26,250 kapoaka vary ao. Misy savogny koa ao 3,600 morceaux. Izegny anderasaigny amin'olo Sakatia eto 960 personnes olo mipetraka Sakatia ty andrasagna raha zegny. Zegny tsara ahitatsika izy. Ke anderasaigny amitsika niany tsisy tsaotsaho mandeha agny. Kapoaka 4 isaka olo agnatin'ny tragno araiky. Izy koa olo 10 anareo mahazo 7 kapoaka. Koa olo 5 anareo mahazo 20 kapoaka. Zegny tompo rasy tompoko vavy azavegny amitsika ary fanasagna azy ty ialagna atsika jiaby mitangorogno natao par secteur. Antanabe Ampasindava dia raiky dimasy magnamia andro. Talata magnamia Ampasimena, Ampasoa, Amkwady, Passion, Tafiavony, Madiro jusqu'à Ankofiamena farany. Le olo mipetraka agnatin'ny zegny talata mandeha eto mangalanjara ninany. Kamisy ny agnabonibongo jiaby, ny agnabonibongo tsy ankanavaka. Le mipetraka agnabonibongo jiaby ao kamisy mijoso eto mangalanjara nindrô. Zegny ny fandaminana nataony agnatin'ny tiato. Ary tsy zaza raiky nandamigny zegny fa zahay misy comité ny ampandrasa. Ny ro jiaby tanarô io zay jiaby io tsy zaza raiky nanapaka raha zegny tsoka. Izy fo baka ama Victor fo koa nagnara ty natao tamin'ny raha ito. Tsy zegny fa azavako amitsika jiaby fa comité io nivory zahay rango 9h jusqu'à 1h nandiniky fo nangala tsipirian'olo araiky so azo nahazo azo tsy ahazo akory koa fagnamezantsiny nidininy aby raha jiaby zay fa magnaraha tsy mbola tompo rasy tompoko vavy. Ke raha ty raha bojo koa fa nahazo atsika makasitrafa sarotro magnano raha. Zegny ny raha tiako ambaratsika jiaby. Farany amizay i fanasagna azy ty tsy efa niany fo agnatin'ny fanjava raiky ty mandrasa fo. Zay raha tsara hetsika tsa nefa niany fo fanjava raiky mandrasa fo. Fanjava raiky sasany loko anyany atsika mandrasa. Ary andra fanasagna tsy miova eky. Koa fa dimasy nzany Antanabe, talata andro Ampasimena, kamisy indro Ambongo any.